Evet. Ramazan bayramının birinci gününde başlamış olduğumuz seyahatin muhtemelen sonlarına doğru yaklaşmaktayız. Erzincan Motosiklet Kulübü olarak önce Karadeniz'den, sonra Ege'den, şimdi Akdeniz'in ortalarında bir yerlerdeyiz. Evet. Burayı tarif edelim desek mümkün değil, tarif edemeyiz. Arkadaşlarımıza sadece gösterelim dedik. Sevgili kulüp üyelerimiz, hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi buralara davet ediyoruz, bekliyoruz. O zaman ben mekanı göstereyim Tamam, biraz. sen mekanı göster biraz. Hadi. Doğal şarkı. Senin adın ne? Evet. Bu bahçeyi çok sevdiğim için bir daha çekmek istedim içerisine girip. Ay bebekler gelin bakalım. Ay gelin bakalım gelin. Ay çok tatlılar. Bye bye. Evet, biz çok sevimli bir yere geldik. Şimdi burayı göstermek istiyorum. İnanılmaz sıcak, güzel bir yer. Neredeyiz? Bilemedim. Finike'yi geçtik, Kumluca'yı geçtik, Kemer'e yaklaştık. Kumluca ile Kemer arasında bir yer. Ah. Yol üstünde çok güzel bir aile işletmesi. Hadi. Çakma drone.